Na omujumbe bwe bunge ya Burabu Omoske Patrick Osero litukulia lero nigabwatuka pastori ya gwetani chishiringi chimilioni 10 gochesa bariko bali bagosoma chisukuru chi secondary imeye bunge yo Omoske Osero nigatamuna umurobuli bwensi nigolenga ayo bwene no bwasioku naboigo nigana kibuna nigachikoendera gosira chisemi imeye bunge yo mnagotumenye mulikito Paul Cup Okara. Omujumbe bwe bunge ya Burabu Omoske Patrick Osero itukulia lero nigachaki umurobuli bwo kubwatuka chibasari cheche skuru cheche secondary ochiasa abana imeye bunge yega ya Burabu echo chisaine chishilingi chimilioni 12 chinuguta isano nemo okwanekere Osero nigatebire muna umurobuli yega nigoratkunyara kobago kubakonya abana kwegendereria muna masomo nabo igo kubakonya abana bali barura asechi amate chintaka igentatebire buna bali bonse bailigetie nigo baratkunyara ko bakonyorege kwero umurobuli nigo koletwe asobwa soku no ekene bazari tegwisa na abana bonse pi wono tokorigere bari the most vulnerable partial orphans na full orphans na butokora rigiri kwanza na kitwa tumiete aba chief sub chief nyumba 10 uchinse na bama etekere kenyoro ababuraka ngayibagotoka abana babo na butwa ete priority entangani alafu abande baadaye igo nate bantu guisanikikira omuntu lakini rende style twachirwete this time awondo ochenga mararamishi na make kubwa last time kicho umurobuli yoigani gwikiranwamo n'abarimu abonene kurwase chiskuru aho ime ye bunge yega ya Burabu asiboigo abebule obekira nasanyiga batugyo umurobuli yiga na kumwakira ngambi yamono Omoske Patrick Osero asikirianga nigo umurobuli yiga uratkunyara koba ukubakonya muno era ngambi yamono chi principle cheito abana kibagire gisukuru keri bairunke begeke kamuranje batige baraba iko kyagero mwesi mwana kyanyorire kumwakira mbia muno nandire tumusabire next time round karaire nanda inyora abaiburi jumba rwa bataka abana batari kwenyara kero mwana at least inkonyora ari basari nchengo chikwera nilingambo ya mwana sengencho jo mugambi akolire nganengiya asoko tonyorera abana baite pasal na inde nyasaye tukumusabira nyasaye amomente na inde chinga kichinde 2027 na inde tumo amagoro chipasari echi njitokonye asaba chukuru tubwate na baibuli egekogera uchumi ya kongire bona baibuli mbache baigubuye yabaini karechi abana baende chiskuru abana basome because education no matter is equalizer igekolenganania abana babatachina abana babataka nigento begosera singire na bateba nigara tkunyara kobaga kubeka chisemi mbosio asibiga gendere kobaga kuliranga ibasari hichi abana bari bechi university na begone chi college njiko bwatokwa wangomono chinga kenengo era nyarkoba ikubwatokwa so rero twa manage kwa abana saidi ya 3 basari kero yomo chizingi chiri winye ezi chibeze cyarurwe se serikali ntuganyete ichinde tumana korra abubande bechi university na abande ngana kitoko bakonya because konya abana bariri mono chi principle cyari abande bango batagite gusiga chiskuru mapema so twara gato release chibese chi abana bakore skuru tamwe and then tumana koende guchimotwe igo twa abana saidi ya 3 basari rero Gingo reporter gataseni kyo wanjete kyagatembe kuroiga ime yebunga ya Burabu county ya Nyamira inchiko nguru kwa Paul Cup Okara.